Madzulo abwino alero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Simeon Boys komanso mzangayo Tauson Kamalata. Tiyambeni mitu yake. President Chakwera abwerera kuno kumudzi mawa atachita nawo msonkhano wakulu wa bungwe la United Nations m'dziko la America. Nduna ya zamalonda yapempha amalawi kuti akhale ndi chidwi chomagula katundu opangidwa m'dziko momuno kuti dziko lino litukuke pachuma. Ndipo mmodzi mwa akatswiri andale wayamikira mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi kamba kolangiza anthu kuti adzikhala mololerana ndi mwamtendere olemekeza ndale za zipani zambiri. Tiyambeni nkhani yakuti President Dr. Chakwera abwerera kuno kumudzi mawa atachita nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations m'dziko la United States. Malinga ndi chikalata chomwe unduna owona nkhani zakunja atulutsa lero, ndege yomwe akwere President Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ikuyembekezeka kutera pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe nthawi ya 3:45 masana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi wokhutira ndi malo atsopano osula ndi kupereka upangiri wa ntchito zamanja kwa achinyamata osachepera 3,000 pa chaka mdziko muno. Dr. Usi amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe atatsegulira malo a International Youth Fellowship Center, malo omwe a Good News Mission ya ku South Korea amanga. Zambiri mulipoti la Emmanuel Chikonso. Poyankhula pamwambo otsegulira malo osulira achinyamata powapatsa upangiri wa ntchito zamanja, umoyo wauzimu komanso kulutsa mawu, wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anati ndi khumbo la boma kuti dziko la Malawi likhale ndi malo oterewa ochuluka omwe ndi ofunikira maka pokwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati achinyamata ndomwe angabweretse kusintha mdziko komanso kutukula chuma cha dziko, kotero apempha achinyamata kuti agwiritse bwino ntchito malowa ndi kupeza luso lopindulira umoyo wawo. Dr. Usi ati zitseko za boma ndi zotsekula kwa mabungwe ndi nthambi zomwe zili ndi ndondomeko zothandiza kutukula achinyamata. Mukuziwa tikamakamba za chitukuko, simungakamba za chitukuko sayang'ana maganizidwe a munthu. Ndiye kunoko kuli maphunziro osiyanasiyana kuti maganizidwe a achinyamata akhale malo mwake, kutinso pakhale kusunga mwambo kuti zimene akufuna kuti akhale zimene dziko la Malawi likufuna kuti likhale zisatidwe mwa ndondomeko wake, kuti zonsezo zitheke munthu ena kuti uphunzire. Ndiye kubwera kuno mazaphunzira ndi chinthu chabwino kwambiri. Nduna yona za chinyamata komanso masewero auchizi mkandawire, akuluakulu ochokera mdziko la South Korea, akuluakulu a boma ndi mafumu anali nawo pamwambo otsekulira malo osulira achinyamata a International Youth Fellowship Center omwe amangidwa ndi ndalama pafupifupi 1.4 biliyoni kwacha kwa zaka zokwanira 8. Malowa akuti adzipindulira achinyamata osachepera 3,000 mdziko muno powapatsa upangiri wa ntchito zamanja, uzimu komanso kulutsa mawu. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nthambi yomwe imagwira ntchito ya insurance ya maiko a mu Africa ya African Risk Capacity lati lili ndi chiyembekezo choti posachedwapa maiko monga Malawi ndi ena ayamba kumapereka insurance yochepa yodziteteza ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Wapampando wa nthambi a Maxwell Mkwezalamba alina izi pomwe nduna ya zachuma a Simplex Chulabanda amatsekera zokambirana za bungweli kusalima. Austin Fukula walemba zambiri mulipoti lilo lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Amkwezalamba ati Malawi ali mgulu la maiko omwe ayambe kupindula ndi ntchito ya World Bank chaka chamawa. Izitu ati zithandiza kuti maiko adzigula insurance yochepa poti ndalama ina idzakhala kuti aperekedwa kale. Tikupeza ndalama zina kuchokera ku World Bank zomwe zizithandiza maiko ngati Malawi kuti azithandiza kupereka ndalama za insurance izo. Panopa tinayamba ndi maiko owerengeka chabe, koma Malawi ili mgulu la maiko la gulu lina maiko amene abwere mndandanda kuyambira chaka chikubwerachi kuti nawonso akhoza kumapindula nawo popeza ndalama zimene zomwe tizizipeza kuchokera ku project imene tinayo ndi World Bank. Nduna yona zachuma a Simplex Chulabanda omwe amatsekulira zokambira nazo ati ngoyamika ndi thandizo lomwe kampani ya African Risk Capacity ikupereka ku dziko la Malawi ngozi zogwa mwadzidzidzi zikachitika.
komabe iwo apempha kampani kuti iyambe kupereka maphunziro kwa anthu mdziko muno kuti adziwe njira zothanirana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi akachitika. Dziko la Malawi limapanga appreciate thandizo limene Africa Risk Capacity Limited amatipatsa. Takhala tikukamba nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndapemphaso kuti kupatula kutipatsa ndalama atipatsenso upangiri technical assistance kupanga manage ma risks mdziko muno obwera ndi ngozi za dzidzidzi kuti tithandizire amati capacity building kuti community ija ikhale resilient kuma shocks a climate change. Chaka chino kampani ya African Risk Capacity inapereka ku dziko la Malawi ndalama pafupifupi 12 million za ku America, zomwe ndi ndalama zokwana 21 billion kwacha, zomwe dziko lino ligulire chimanga ndi zinthu zina zomwe azipereke ku mabanja omwe akhudzidwa ndi njala chaka chino. Nthumwi zochokera ku mayiko a Germany, France, South Africa, Ghana, Kenya, Nigeria ndi Togo ndi ena mwa mayiko omwe anali nawo pa zokambirana za Africa Risk Capacity. Nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe yapempha amalawi kuti akhale ndi chidwi chomagula katundu opangidwa mdziko muno kuti dziko lino litukuke. Agwengwe amalankhula izi atendera kampani ya Famanova yomwe imapanga mankhwala komanso kutsegula kampani yatsopano ya zitsulo mu mzinda wa Blantyre. Kumbukani phiri wafika ndi ripoti. Agwengwe anayamba ulendo wawo poyendera kampani yopanga mankhwala ya Famanova yomwe ndi imodzi mwa makampani omwe amapanga mankhwala mdziko muno. Agwengwe anawatengera malo osiyanasiyana amomwe mankhwala amapangidwa pa kampaniyi, ndipo Agwengwe anati iwo anali okhutira ndi zomwe kampani ya Famanova ikuchita, atiponena kuti zikugwirizana ndi ndondomeko ya boma yoonetsetsa kuti dziko la Malawi likhale lopanga katundu wambiri kutumizanso m'mayiko akunja. Iwo anati boma lili ndi chidwi chachikulu pofuna kuonetsetsa kuti amalawi akugula katundu opangidwa konkuno. Iwo anati boma lili mkalikiliki oonetsetsa kuti boma liyambe kugula mankhwala ambiri mdziko muno kulekana ndi kugula mankhwala kuchokera m'mayiko akunja. Tili ndi policy jetimaiti o strategy jetimaiti by Malawi strategy ndi strategy yabwino imene ku pharmaceutical chapter kuli makampani angapo amene akupanga mankhwala konkuno, ndipo kubwera kwa ife kunali kwambiri kudzawalimbikitsa kuti strategy ngati imeneyi mogwirizana ndi ena amene amaonanso za mankhwala mdziko muno tione kuti pali mankhwala ena amene siovuta kupanga, mapanadowa, mabufeniwa, maaspirini, ndi zinthu zonena kuti ngati dziko timayenera kuti tisamavutikenso kumaodetsa aspirini pomafika na lero. Chimene tingapange kuti tikhale ndi makampani amphamvu amene akupanga mankhwala, ndipo tichoke pa aspirini kapena pa panado, tikhale ndi makampani amene akuganiza zoti titakupanga katemera mwina titakhala kuti kwabweranso mlili wina mdziko mwathu momwe muno. Mmodzi mwa akuluakulu pa kampani ya Famanova Atawanda Musasa anati kampani imapereka mankhwala ochepa okha ku boma poyerekeza ndi mankhwala omwe kampaniyi imapanga. Tili ndi kuthekera kupanga mankhwala ambiri zoti boma lisavutike kusaka mankhwala kunja, ife tili ndi kuthekera kuti. Agwengwe anakhazikitsanso kampani yatsopano yotchedwa Metallo Trading Limited. Kampaniyi yomwe ili ndi maziko mdziko la Mozambique imagula zitsulo ndi kupanga zinthu zina kuchokera ku zitsulo zakale monga mapoto komanso mawaya magetsi mwazina. Iwo anati ndi zosangalatsa kuti tsopano kampaniyi yakhazikika ku Malawi kuno, ndipo dziko la Malawi lipindula kwambiri kuchokera pokhazikitsidwa pa kampaniyi. Nkhani yaikulube ndi imene tukamba mobwereza ngati boma kuti masomphenya athu a Malawi 2063 pila namba 2 imene timaiti industrialization kapena ntchito za mafactory tikepo mtima kwambiri, cholinga kuti tisaononge ndalama zathu zakunja kugulira zinthu zoti tingathe kupanga momuno. Ndiye ndiathokoze kwambiri a Metallo Company amene ali ndi mafactory akuluakulu ku Mozambique, ndipo katundu wawo wambiri ngati mapoto komanso mawaya magetsi ndi zina zakhala zikubwera ku Malawi kuno, ndipo zikubwera ku Malawi kuno kwambiri kumadzagulitsa. Koma iwo pokambirana ndi boma anachiona chinthu chofunikira kwambiri kuti popeza scrap metal zitsulo zotayidwa zimene tikugwiritsa ntchito ife ku Mozambique tikugula ku Malawi,
ndiye bwanji tikangochita factory yathu ku Malawi komweko kuti ma scrap metal amenewa tizitolera komweko ku Malawi, nkumasungunula ku Malawi komweko, nkumapanganso mapoto akaya ndi mawaya magetsi ku Malawi komweko, kulemba ntchito amalawi anzathu, kuthandizanso kuti chuma cha dziko lino chikhazikike kupita chitsogolo. Ndipo ife talandira ndi manja onse awiri, komanso kumema ena onse kuti tisaganize zongogulitsa kunja ma raw materials, koma ma raw materials yo taphike konkuno, tapatse mphamvu kuti tizitumiza katundu amene pansika angathe kukhala olozeka. Pali chiyembekezo choti miyezi ikubwerayi kampani ya metalo ikhale kupanga mapoto komanso zitsulo zina zofunikira zapamwamba kuti amalawi azitha kugula zinthuzi mdziko muno kulekana ndi kugula m'mayiko akunja. Kumbukani Phiri, MBC. Mmodzi mwa akuluakulu a muofesi yoona momwe ntchito zaboma zikuyendera ya Presidential Delivery Unit Nkhani Kadango ati pali makampani 24 omwe aonetsa chidwi chopanga magetsi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa ndi zinthu zina. Izi akuti zithandiza dziko la Malawi kukwaniritsa lingaliro lake lopanga mphamvu za magetsi zokwana 1000 megawatts pofika mchaka cha 2030. Akadango anena izi pamapeto pa msonkhano okambirana momwe ntchito za magetsi zikuyendera komanso mavuto ena omwe alipo. Isaac Jali ali ndi nkhani yonse. Akatswiri oona za magetsi komanso akuluakulu aku ofesi ya president oona momwe ntchito za boma zikuyendera apeza mavuto okwana 19 okhudza za magetsi omwe akakambirane pa msonkhano waukulu umene uchitike sabata ya mawa. Zimenezi ndi malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu a muofesi ya president yoona ntchito za boma ya Presidential Delivery Unit Nkhani Kadango. Akadango ati mavuto amene akuluakulu akambirana kwa masiku awiri apitawa ndokhudza kupanga magetsi komanso ntchito yogawa magetsiwo kuti afikire anthu madera osiyanasiyana a dziko lino. Akadango ati ofesi yawo ya Presidential Delivery Unit ndiyokhutira ndi kudzipereka kwa makampani osiyanasiyana oona za magetsi pa ntchito yoonetsetsa kuti mdziko muno vuto lakuthimathima kwa magetsi ikhale mbiri yakale. Akadango atinso panopa pali makampani okwana 24 amene aonetsa chidwi choyambitsa ntchito za magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa ndipo ayamba ntchito posachedwapa. Mkumano wathu umene tinanawo wiki ino masiku awiriwa tapeza kuti ndi zinthu zokwanira 19 zomwe tingazitenge kupita nazo ku labu yayikulu kapena mkumano waukulu omwe timakhala pamodzi kuti tipeze mayankho a zinthu zimenezozo. So dziko lathu lino linali kashinga zoti chaka cha mawa 2025 tikhale magetsi okwanira 1000 megawatts ndipo pamakhala anthu angapa amene amafuna kuti atipangire magetsiwo. Pali anthu okwana mwina okwana 24 amene apanga chilinganizo chawo choti apereke magetsiwo ku Eskom. Eskom ndi imene imagawa magetsiwo kutumiza apa ndi apa nkugawa. Ndiye anthu aja akafuna kuti apange magetsi amayena kugwirizana ndi boma zoti apange filu kati manena ngati contract kama zogwirizana zakezo kuti akavomereza ayamba kupanga magetsi kandi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa kakuchokera ku mphepo zonsezo zilipo ndithu. Ndipo Amiliyoni Mafuta omwe ndi mkulu oona za magetsi mu nduna oona za magetsi akuti boma layika mfundo zabwino kwambiri zimene zikuthandizira kukopa a bizinesi kuzayambitsa ntchito zawo za magetsi kuno ku Malawi. Makampani amene akufuna kubweretsa magetsi kunoko tikuona kuti tikupangabe njira zonena kuti iwowo akhale kuti ali ndi motivation kapena kuti akhale ndi chidwi chonena kuti atithandize kuti apange magetsi. Ndipo mbuyo mwakhala tikunena zonena kuti mwina panali zina zake zimene zimatipsinja kuti tiakope anthu aja kuti abwere adzatithandize kupanga magetsi. Nde zina mwa zimene tapeza mu labu inoyi tikuona kuti zitithandiziranso kwambiri. Akatswiri azachuma ndi chitukuko amanena kuti magetsi odalirika ndofunikira kwambiri mu dziko kamba kuti ndi gwero la chitukuko cha zachuma cha dziko lina lililonse. Ndipo nchifukwa chake boma lakhala likugwira ntchito zosiyanasiyana pofuna kuthana ndi mavuto akuzimazima kwa magetsi mdziko muno kuti a bizinesi ndi anthu ena akhale ndi magetsi odalirika. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera abwerera kuno kumudzi mawa atachita nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations mdziko la America. Nduna ya zamalonda yapempha amalawi kuti akhale ndi chidwi chomagula katundu opangidwa mdziko muno kuti dziko lino litukuke pachuma.
ndipo mmodzi mwa akatswiri a ndale wayamikira mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi kamba kolangiza anthu kuti adzikhala mololerana ndi mwamtendere polemekeza ndale za zipani zambiri. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Katswiri wa ndale chimwemwe tsitsi wayamikira mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi polangiza anthu mdziko muno kuti akhale ololerana pa ndale ndi kulemekeza ufulu wa zipani zambiri pansi pa ndondomeko ya demokrasi kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Tindi zambiri mu ripoti ili. Dr. Muluzi yemwe anayambisa chipani cha UDF ndipo pano ndi mlangizi wamkulu wa chipanichi anapereka uthengawo pomwe amatsegulira msonkhano waukulu wa chipanichi cha UDF mu mzinda wa Blantyre. Iwo amafotokoza izi potsatira kusagwirizana komwe kunabuka mchipanichi pomwe chimafuna kuyitana zipani zonse mdziko muno ku msonkhano wake waukuluwo. Zilipo zina anthu mamizi mwathu mwina samazipesa kuti awerenga constitution ya UDF ya samawerenga kuti aziwe kuti zimeta pangazo nzolondola samuwerenga ndikena kwa maana kuti ali ni patero ndi amene anaitana afuna kuona kachipani. I said what? No, we are a liberal party, we are a democratic party, we need to be inclusive and we cannot say kuti nziko lonse lino titane wonse kuti amodzi saitani. I think it would be wrong. Naye mwana wake Atupele Muluzi yemwe amusankha kukhala president watsopano wa chipani cha UDF anathirapo ndemanga pa mfundoyi. Ngati sitigwirizana ngati dziko, ngati tikusankhana mitundu, kusankhana chigawo chimene tikuchokera kapena chipembedzo, dziko singapite patsogolo. Pafunika umodzi pa dziko lino, pafunika mtendere makamaka pamene tikupita kuchisankho 2025. Katswiri wa ndale chimwemwe tsitsi yemwenso ndi mphunzitsi wa ku University ya Malawi Business and Applied Sciences MUBAS wayamikira mtsogoleri wakale wa dziko lino pa mfundoyi ponena kuti izi zithandiza kubweretsa bata ndi mtendere pa nthawi ino pomwe dziko lino layamba kukonzekera zisankho chaka chamawa. Kwa ine ndikuona kuti ndi chinthu chotamandika kuti atsogoleri amenewa kuyambira Dr. Bakili Muluzi omwe ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso mtsogoleri wakale wa chipani chimene cha UDF kuti apemphe Malawi amene Malawi kuti azikhala ololerana komanso azisunga bata ndi mtendere pamene tikukonzekera chisankho. Paja kuti kusiyana maganizo pandali chifukwa choti chitilekanitse ngati Malawi. Ngakhale anthu tingakhale osiyana maganizo pa nkhani za ndale koma ndife fuko limodzi, ndife mtundu umodzi ndipo tikuyenera kuti tizikhala ololerana ndikumachitirabe ntchito zina limodzi ngakhale kuti tingasemphane maganizo pa ndale. Ndiye pozindikira kuti tikupita ku chisankho chaka chamawachi pomwe tisasankhe atsogoleri osiyanasiyana maudindo osiyanasiyana mdziko muno. Ndi chinthu ndithu chofunikira kuti Amalawi tisunge bata ndi mtendere komanso tipewe ziwawa ndi zipolowe komanso tikuyamikira kuti mawu amenewa abwera pamene chaposeka patakhala tikumva kuti alipo atsogoleri ena andale omwe akhala akulimbikitsa mchitidwe wa chiwawa kapena mtopola pakati pa anthu otsatira zipani zosiyanasiyana. Sabata ino apolisi ku Machinga anamanga phungu wa nyumba ya malamulo ku dera la Machinga Central East a Daudi Chikwanje kamba kouza anthu kuti azichita ziwawa pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa. A National Economic Empowerment Fund NIF abwerezanso kunena kuti ngongole zomwe bungwe lawo limapereka si mphatso za ndale ndipo zikuyenera kubwezedwa. Mkulu wa bungwe la NIF Humphreys Jetseni wanena izi ku Blantyre atachita zokambirana ndi makhansala komanso adindo osiyanasiyana pa chitukuko. Charles Chindongo anali nawo pomwambowu ndipo wadzandisa mbiri mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Zaka zinayi zapitazo boma linakhazikitsa kampani ya National Economic Empowerment Fund NIF ndi cholinga choti
ithandize kutukula miyoyo ya Malawi, ndipo akuluakulu a kampani akukumana ndi adindo awo kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Poyankhula pa msonkhanowu, mkulu wa NIF Humphrey Njetseni anati kampani yawo yapereka ngongole pafupifupi 10 billion kwacha kwa anthu okhala ku Blantyre. Ngakhale izi zili chomwechi, Njetseni anati ndizomvetsa chisoni kuti Blantyre lili mgulu la maboma amene akulephera kubweza ngongole za NIF mwandondomeko. Mavuto amene alipo ndi monga anthu ena abe amene sakubweza ngongole pa nthawi yake, komanso kutenga ngongole zochepa kwambiri anthu a Blantyre zimene sizikugwiza ndi chiyembekezo chathu, chifukwa timembeza kuti ku Blantyre monga kuchimache kwa ntchito za chuma anene amatenga ngongole zikuluzikulu kuti ngongole zimene zithandize kupititsa patsogolo ntchito za malonda, mafactory komanso kulemba ena ntchito. Pa msonkhanowu zinadziwika kuti anthu a ku Blantyre akuyenera kubweza pafupifupi 1 billion kwacha ku bungwe la NIF. Poyankhula kumayambiriro, mfumu ya mzinda wa Blantyre, Kansala Joseph Makwinja, walonjeza kuti athandiza bungweli kutolera ndalamazi. Mmene taonera apa ndi mafiga ikuoneka kuti akupereka ndalamazi koswesi chima afunsa koswesi iliyonse anthu alandirako, olomosi lodi iliyonse alandirako ndalamazi. Senza kuti anthu adi akupereka ndalamazi. Pamene paongovuta kuoneka kuti anthu ena ambiri sakubweza minda kuza 1 billion. Akauti anthu 1 billion mene abweza anthu ena sakana pindulaso. Pakadali pano, wapampando wa komiti ya chitukuko ku South Lunzu a Robert Makondetsa wapempha anthu a mzinda wa Blantyre kuti abweze ngongole zawo ku NIF ndi cholinga choti anthu ambiri apindule ndi thandizo la NIF. Standard Bank ati ali ndi chikhulupiriro kuti dziko la Malawi liyamba kugulitsa zinthu zambiri kunja kwa dziko lino potsatira maphunziro a zamalonda a zinthu zopangidwa kuchokera ku ulimi. Modzi mwa akuluakulu ku banki a Graham Chipande amayankhula izi ku Mzuzu potsekulira maphunziro a sabata zisanu ndi imodzi okhudza ntchito zamalonda kwa amayi ochita malonda. Alex Mwangosi olemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Mirulu. Pozindikira kuti dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake, banki ya Standard mogwirizana ndi mabungwe a GIZ ndi Winrock International anayamba kuthandiza amayi omwe akuchita malonda okhudza za ulimi m'dziko muno. Poyankhula potsegulira maphunziro a chaka chino otchedwa Phuka Incubation Program ku Mzuzu, mmodzi wa akuluakulu a Standard Bank a Graham Chipande ati mwazina maphunzirowa atsindika kwambiri zopanga katundu wapamwamba, value addition mchingerezi, kuonjezera mpamba komanso kupeza misika yatsopano kunja kwa dziko lino. Tikhulupirira kuti pa magulu 4 ama business amene ali ndi kuthekera kuti ulimi wawo akhoza kumapanga timati value addition mchizungu kapena kumaonjezerapo phindu pa zokolola zimene amapeza zija kuti muna asamangogulisa pa mitengo yochepa kapena yaying'ono, komanso kuti zinthu zawo zija akapanga muna manufacturing ina yosiyanasiyana zikhozanso kumakafikira misika ina yakunja. Mkulu wa bungwe la Winrock International kuno ku Malawi, Aliria Veduni, anati cholinga chawo ndi kuthandiza amayi akumidzi kuti ntchito zawo za malonda zipite patsogolo. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe akuchita nawo maphunzirowa a Magi Wang ochokera ku Kalonga ati maphunzirowa ndofunika kwambiri. Maphunziro amene wawa andithandiza kwambiri chifukwa chakuti choyamba ndikumana ndi anthu osiyanasiyana amene tikhale tikusinthana zimene timapanga, komanso andithandiza kuti ineyo ndikhale ndikule mu nzeru za business imene ine ndikupanga, komanso ndikudziwa kuti ndi chikhulupiriro kuti payoti ndikumana ndi anthu osiyanasiyana amene adandithandizanso ngakhale capital yanga kuti ipite patsogolo. A Standard Bank anayamba chilinganizochi mchaka cha 2021 ndipo akankoyamba kuti maphunzirowa achitikire ku chigawo cha kumpoto. Akatswiri azaumoyo ati chiwerengero cha anthu omwe akudwala matenda a mu ubongo mdziko muno chikukwera chifukwa cha kuchepa kwa akatswiri makamaka akadaulo odziwa za matendawa. Katswiri wa matenda a mu ubongo pa chipatala cha St John of God ku Mzuzu, Dr. Charles Masulani walangiza anthu mdziko muno kuti azitengera anthu omwe ali ndi vutoli ku chipatala mwa msanga. Geoffrey Banda wazandiza mbiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi George Mkandawire.
Katswiri wa matenda mu ubongo pa chipatala cha St John of God ku Mzuzu, Dr. Charles Masulani wati pakufunika kuonjezera chiwerengero cha akadaulo a matenda amisala mzipatala zothandiza matendawa kuti athe kuwathandiza msanga komanso kuphunzitsa anthu za matendawa. Vuto lalikulu solonena kuti kwathu kuno ku Malawi akadaulo ogwira ntchito imene ndi ochepera kwambiri. Izi zikupangitsa kuti mwina kuphunzitsa anthu imene angapewere matendawa kusafikire anthu ambiri komanso mwina kwa iwo amene kuti zavutiratunso kuti aezedwe apangidwe asesi mkupatsidwa thandizo loyenerera zimene sizikuchita. Dr. Masulani anatinso kuchuluka kwa mankhwala ozunguza bongo pa msika komanso mavuto amaubale ndi kusakhulupirirana mchikondi ndi zinthu zina zomwe zikukolezera vuto la matenda a mu ubongo. Komanso tipona mavuto ena maganizo omwe akubwera mwina. Kafukufuku akuonetsa kuti mwa anthu 10 mwa anthu 100 aliwonse mdziko muno ali ndi vuto la matenda a mu ubongo zomwe zikupangitsa anthuwa kudzipha kachedwa kulandira thandizo kuzipatala mdziko muno. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames Patrick Mabedi watulutsa mndandanda wa osewera omwe akasewere ndi timu ya Senegal mu ndime yodzigulira malo ku mpikisano wa AFCON. Malawi isewera ndi Senegal lachisanu sabata yamawa ku Dakar, kenako idzakumananso pa 15 pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Ena mwa osewera atsopano omwe Amabedi awaitana ndi akatswiri awiri a mu timu ya Coastal Doso ya ku Mozambique, Richard Mbulu ndi Lloyd Njaliwa. Osewera kumbuyo wa timu ya Maite Wanderers, Timothy Siliwimba, komanso katswiri ochinga pagolo ku timu ya Blue Eagles, Brighton Muntali. Mphunzitsiyu waitananso osewera mmodzi yekha ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets, Lloyd Aaron. Malawi ili pansi pa gulu L ndipo ilibe point iliyonse itasewera masewero okwana awiri. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera abwerera kuno kumudzi mawa atachita nawo msonkhano wakulu wa bungwe la United Nations m'dziko la America. Nduna ya zamalonda yapempha Amalawi kuti akhale ndi chidwi chomagula katundu opangidwa mdziko muno kuti dziko lino litukuke pachuma. Ndipo mmodzi mwa akatswiri andale wayamikira mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi kamba kolangiza anthu kuti adzikhala mololerana ndi mwamtendere polemekeza ndale za zipani zambiri. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boyce ndi zangayo Towson Kamalata, tikufunirani usiku opambana.